dieta típica de la tarántula se basa principalmente en insectos, ranas, pequeñas lagartijas y hasta ratones. La proporción mejorada de la tarántula amazónica significa que son capaces de atacar a presas más grandes. Su melena es una corona de oro y su rugido, el grito de batalla de un gladiador.